Na dam cio hna maw? 2026 Nohawng ni 20 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Hakha peng Zokhua le Cinkhua ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i minung pathum hliam an tuar. Umnak inn tam ngai an rawk. Chinram Hakha peng Zokhua le Cinkhua ah kaphnih kar kahdohnak zeihmanh um loin February ni 19 deilei suimilam 1 le 2 kar hrawng ah khan SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak ruangah sualnak ngei lo tualchungmi pathum hliamhma an tuar i umnak inn tam ngai a rawk kong tualchungmi hna sinin theih a si. Thil sining a hngalmi tualchungmi pakhat nih cun Zokhua ah hin SSPC ralkap nih vanlawng in bomb an thlak hmasa i umnak inn pathum hrawng an rawk. Cun pehzulh in Cinkhua le a pawngkam zongah SSPC ralkap nih vanlawng in bomb pawl an thlak i umnak inn tam ngai a rawk pinah tualchungmi pathum nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah Lungmali Post ah a chim. SSPC ralkap nih kaphnih kar kahdohnak um loin bomb an thlakmi ruangah hliamhma a tuarmi tualchungmi pathum cu Hakha khuapi sizung ah an thlopbul cuahmah hna. Hliamhma a tuarmi tualchungmi pathum chungah hin minung pakhat hi a hliamhma a fak ngai i a nunnak caah thinphang ngai a si tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Hleikang sakhan in SSPC pathum CDF Asho sin ah an i fon. Magway ramṭhen Ngaphe peng Ambadan lampi cung i a ummi Nayikan sakhan pakhat in hramhram ah SSPC ralkap ah luter a tongmi ralkap thar pathum hna cu a luancia February ni 14 ah khan Chin Defense Force CDF Asho sin ah an i fonh kong theih a si. Ngaphe peng, Pazi khua in meng sarih hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Nayikan sakhan in SSPC ralkap Tanzingwi, Hin Aung le Tezaw Aung hna cu CDF Asho sin ah an i fonh tiah theih a si. Atu bantuk in CDF Asho sin kan rak i fonhnak a ruang cu SSPC ralkap cunglei hruaitu upa hna nih duh paoh in an kan hrem pinah thlahlawh a kan pe duh lo tiah Tanzing Win nih a chim. SSPC ralkap pathum hna cu Shan ramkulh thlanglei Maipan khuapi hrambunh number 17 Operation Command kuttang Khamaya 520 Battalion ah rianṭuan liomi an si i ralhmai um Pazi khua pawng Nayikan sakhan ah an kuat hna tiah theih a si. SSPC ralkap pawl nih kan rianṭuannak hmun in inn lei kan ṭin pah ah kan pathum ning in a kan tlaih i Saiṭawng khuapi ummi number 11 ralkap training sianginn ah a kan kuat. Cu hnu ralkap training kan lim a zarh hnihnak ah Padan le Pazi khua karlak ah an kan kuat ṭhan tiah Tanzing Win nih a chim chap. Cu bantuk ṭhiam in a liamcia 2025 December ni 14 zongah khan Ngaphe peng Tazi khua pawng a rak phan SSPC ralkap chungin Tengmaw, Myamin Khain le Mawcaw hna cu CDF Asho sin ah an i fon tiah theih a si. Leṭaung khuapi ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i tualchungmi pahnih an nunnak a liam. Rakhine ramkulh Rambe peng Leṭaung khuapi ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchungmi pahnih an nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. February ni 19 zinglei suimilam 10 le cheu tluk ah khan Rambe khuapi Tayachu khua i a ummi sizung palik sakhan hlun le chawdawr ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng pahnih in bomb an thlak tiah theih a si. Tayachu khuami pakhat nih SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in Leṭaung khuapi chung um chawdawr pawngah bomb lungkhat le sizung pawngah lungkhat an thlak i tualchung mi pa pakhat le nu pakhat an nunnak a liam tiah a chim. Cu bantuk ṭhiam in February ni 18 zongah khan Kyaukphyu peng Mi Cang i Tokhua ah SSPC ralkap nih Bomb an thlak i tualchungmi nu pahnih hmakhatte ah an nunnak a liam kong theih a si. A luancia February ni 15 zanlei suimilam 4 zongah khan SSPC ralkap nih Cophiu peng Cokali khua ah cunglei in bomb an thlak i Huamiang khuami nu pahnih an nunnak a liam. Cu bantuk ṭhiam in February ni 12 zinglei suimilam 9 ah khan SSPC ralkap nih Cotaw khuapi le Mya-U khuapi ah bomb an thlak i tualchungmi pasarih an nunnak a liam tiah theih a si. February thla zarhhnih chungah mipi sinah aa fonhmi le an tlaihmi hna SSPC 125 an um. 2026 kum February thla zarhhnih chung lawngah khan tualchung hriamtlai phu hna sinah aa fonhmi le an tlaihkhihmi hna SSPC ralkap 125 an um kong theih a si. February thla zarhhnih chung lawngah tualchung hriamtlai phu sinah aa fonhmi SSPC ralkap le Pyithu 14 an um i cu chungah minung pasarih hna cu hramhram in SSPC ralkap ah luhter a tongmi an si tiah People Goal nih an langhter. Atu bantuk in tualchung hriamtlai phu hna sinah aa fonhmi SSPC ralkap hna cu Kachin ramkulh in pathum, Shan ramkulh in pahnih, Mon ramkulh in pali, Sagaing ramṭhen in pahnih, Mandalay ramṭhen in pahnih le Sagaing ramṭhen in Pyithusit pakhat hna an si tiah People Goal nih a chim. February thla zarhhnih chung kahdohnak ah an tlaihmi hna minung 111 an um i cu hna cu Sagaing ramṭhen ah 102, Kachin ramkulh ah pali le Bago ramṭhen ah panga hna an si tiah an chim. A liamcia 2025 kum January thla in 2026 kum February thla zarhhnih tiang ah khan hriamnam chia in tualchung hriamtlai phu hna sinah aa fonhmi le tlaihkhihmi SSPC ralkap an dihlak fonh minung 2903 an si tiah theih a si. Japan nih Thailand ah aa dormi Myanmar rammi hna caah dollar 3 million dengmang bawmhnak a pek. Thailand ram ah ralhrial in aa dormi Myanmar rammi ngandamnak lei zohkhenhnak ding caah Japan cozah nih US dollar million 3 dengmang bawmhnak a pek kong Japan ram nih phungning in an thanh. Myanmar ram ah SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in Thailand ram ah ralhrial in aa dawrmi an karh chin lengmang i Thailand Myanmar ramri sii lei herhbaunak a karh tuk ruangah tualchung mi ngandamnak lei zohkhenhnak ding ah harnak an tong tiah theih si. Cu pinah America ram nih bawmhnak a zorter hnu in ngandamnak lei zung cheukhat pawl cu caan karlak chung phihkhar an tong tiah theihchih a si. Japan cozah nih Thailand ram ah ralhrial in aa dawrmi Myanmar rammi hna ngandamnak lei zohkhenhnak ding caah bawmhnak pek ding in biachahnak an tuah cang i World Health Organization WHO he minsen thutnak zong a luancia February ni 17 ah khan Bangkok khuapi ah an tuah tiah theih a si. Tutan bawmhnak tangka an pekmi hi yen 459 million hrawng a si i US in dollar 2.59 million hrawng a si ve. Bawmhnak tangka vialte hi Myanmar ralhrial camp ah siilei rianṭuantu hna cawnpiaknak le siilei thilri karhternak ah hman a si lai tiah WHO nih an langhter. BNRA in an hruaitu a simi Nai Lin cu SSPC sinah meithal zunruk he aa fonh. Burma National Revolutionary Army BNRA chungin an hruaitu a simi Nai Lin cu kan sinah hriamnam he aa fonh tiah SSPC ralkap nih February ni 18 zanlei ah thawng an thanh. February ni 18 zanlei suimilam 4 le 50 hrawng ah khan Burma National Revolutionary Army BNRA chungin an hruaitu a simi Nai Lin le a chungkhar hna cu kan sinah hriamnam put in an rak i fonh tiah SSPC ralkap nih cathanh ah an langhter. Burma National Revolutionary Army BNRA in an hruaitu a simi Nai Lin cu Pale peng chung ummi SSPC ralkap sakhan pakhat ah meithal phunkip zunruk le seh thilri dang he aa fonh tiah theih si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Doli.